Primeiru-Ministru preokupa ho implementasaun uniforme eskolár husi Ministra Edukasaun. Hafoin partisipa lansamentu uniforme eskolár ba iha eskola hotu iha territóriu nasionál, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão preokupa ho uniforme refere, tanba tuir Xanana kria fali problema ba inan-aman, liuliu sira ne'ebé la iha kbiit, tanba inan-aman rasik mak sei sosa kamiza mutin, hafoin suku rasik emblema ministériu nian, no mós bandeira nasionál no seluk tan. Sosa di'ak, maka mai ne'e entrega sira rua ne'e, sira suku. Ida-ne'e mak halo ha'u konfuzu tebes. Iha Timor tomak, iha Timor laran tomak. Sé mak bele sosa kamiza mutin? Kapás. Sira to'o mai iha kamiza mutin. Entrega kamiza mutin. Dehan katak família balun kbiit lai, iha oan lima, oan lima ne'e, ita baibain dehan katak kedua, ida-ne'e tanba sira iha hotu eskola bázika, labarik na'in lima, amá mane, la'ós kedua, kelima. Lima kedas iha hotu eskola bázika. Depois sira sai lima hotu ba eskola. Ha'u la hatene lansamentu ida-ne'e dehan hanoin katak sei susar uitoan. Ne'ebé ha'u husu ita-boot sira atu haree didi'ak ba. Ita atu tau metin kedas iha ne'e la hatene. Ha'u tau komplikasaun boot ne'ebé ita atu kria. Tanba ita tau buat barbarak, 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 ya. Uau! Úniku iha mundu. Mas depois, nia problema sira mós únikus iha mundu. Ne'e maka entrega ba eskola, eskola suku. Ida-ne'e akontese iha eskola hotu-hotu iha Timor, haree ba. Ida-ne'e mutin kapás loos. Mas ida-ne'e amá ho apá, amá mama hela malu, sira dehan, "Ei, ha'u ne'e mean hela de'it, mas ha'u ne'e ladún mutin ho ida-ne'e." Oh, ha'u tenke sosa. Metru hira, sosa barak ba, para ita fala seluk. Ha'u ko'alia tuir buat ne'ebé Exelénsia Señora Ministra da Edukasaun, Doutora Dulce Dulcida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus hateten, sira esplika ona prosesu oinsá bele hetan uniforme ne'e ba xefe governu no parte inspesaun ministériu nian sei halo monitorizasaun, nune'e labele fó impaktu ekonomia ba inan-aman. Ne'e sira sablon iha hena mutin, i depois mak be ko'a, i depois inan-aman sira mak sosa emblema ne'e, i depois ita suku de'it. Ohin kuandu ami esplika tiha ba Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia mós komprende katak ne'e sira-ne'e la presiza sablon, naran, logo ne'e, sira sablon iha hena ida, i depois maka ita ko'a pedasu-pedasu, entrega ba iha inan-aman sira atu sira bele suku. Entaun, eskola ida-idak bele halo hanesan ne'e, i ita mós iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé mak bele ajuda halo sablon, i ha'u haree baibain, primeira vez mak Ministériu Edukasaun ka governu halo ida-ne'e, mas eskola hotu-hotu hatene ona dalan oinsá mak sira bele halo ne'e, maibé inspesaun husi Ministériu Edukasaun kontinua monitoriza atu nune'e la fó impaktu ekonómiku. Ida-ne'e mak sai preokupasaun Señór Primeiru-Ministru, maibé depois de ami esplika, Señór Primeiru-Ministru mós konkorda. Uniforme eskolár ne'ebé mak Ministériu Edukasaun implementa hahú husi primária, ensinu báziku, primeiru, segundu no terseiru siklu, no mós sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, ho gravata tais kada munisípiu nian. Aleinde ne'e mós, Ministériu Edukasaun kria tabela presu, emblema no naran eskola no estudante husi sentavus 25 to'o sentavus 50, nune'e mós uniforme kada estudante nian la liu dolar 25 ba leten. Lamberto da Silva, GMN.